Атын чурапчылы хугар педагогтарга намыт төгөрүк астол болан аста. Манна биги лустагы устар белек бетсиретте. Чурапчы нэхилеген муниципальный тарилли жағалтада нэхилег аскуаларын учуталларгар, ухуян итәчилергар, онна да атын уэрэк тарифтелерин үлэхеттергар анан көрсүйү таридді. Быйылгы осынан үтір мероприятия бүтін туқан аты бүт оғой ететігерден. Конечно, биги нэхилег жағалтада осынан ите Еге оге болын, ете өрек чаха болын, бихонна осы кіттігі қоқ. Гынан бұран бихеге, именно бұ апшестивіне лоққа, именно білімнәк, патриот, өйді ханалақ, идилақ, оға тақсадығар қолуыра кіттігіні лан бос қолуыла бұты өтті бүгінің ұрылымны бітті. Тәрәхін бір оратытынан нәхілекке сытытық тұрар кіхалғаларға тұхайан, кылғыз видеороликтері көрдірділер. Ол тула ахагас кепсети санат астыхы да болла. Ол курдук патриотизм, итагал, рас чурапчы, таптал, бага сана ден барда без туханнах темалары ырыттылар, ту саналарын эттилер. Чистое село ден проект плана бастан благоустройства сылгар биги проекттер кемиске хам болбата онда тугу сурия бытты туак болон сөбүй ден элбак пат ол кой тахыбата онна биги старшы воспитательлер бытта чо воспитатель бытта чоларга Гладкин Проскоя Васильевна текине үрдәг ши идеяны эттен бу кечик чурапчы тарай рас боллагына хайдах болой дентен сагалан баран эки идея бут олак үллер үллен элбак пай поддержканы ылан эти арахны социальный институттар барларын кабан эти оскуаланы арас атын диссаттары хабан қатан әдеме бета гранчынай тәрілтенен хабан үрдәғы шөй ұлған бағай білін жал болан тағысты. Бұ күрдік білі әйгетін сырдық солғар сердер, өгіз кәнчәрі үшіті үйтен өртен тағарар, мұндыр өддәғы жұталар бұдығар ұраты болғымтыны ұран, кенілер тұс саналарын істен, ұраты солғағы істәғы тәрәхінлер ұтылалары өте өтіміктері ғалын. Нүргияна Осипова, Петр Слепсов, Сағат Лебінеті, Чурапчы.